Baibal carelnak le thlacamnak in Bawipa thangṭhatnak kan thawk hna lai. Psalm number 103, caang khatnak. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Thlacam u sih. Kan nunnak le kan Khrihfabu a ngeitu kan biakmi kan Pathian, na fale nitin kan nunnak ah a ṭha bik in lam na kan hruai zungzal caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nunnak thaw na kan hlanh i damnak na kan pek lawng si loin atu caan zongah online le mi hi vialte na tlang thiang ah rak chuak in nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Kan in thangṭhatnak thlacamnak in siseh, hlathiang saknak in siseh, na thawngṭha kan theih ngaih dingmi le kan tuahsernak vialte hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Na fale nangmah aan daw i aan biami pumpak pakhat cio ca zongah kan thinlung, kan taksa, kan thlarau a dam i a ṭhawn khawh nakhnga thlua kan chuahpiak ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan pumhnak, kan program na kut ah ap bu in na Fapa Jesuh min in thla kan cam kan piakmi kan Pathian. Bawipa tlang thiang ah kan phanhter ṭhantu kan biakmi Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan dihlak dir in Bawipa thangṭhat ding kan sawm hna. Khrihfa hlabu. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cucauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngai lai. Amah ka kil i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah nan rang in ka ri ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a lawng. Jesuh a ka dawt naite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Bawipa nunnak lam harnak phunkip hna chungin khuaruahhar in lam a sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei. ca nunnak hram nunnak lam a si. Bawipa nunnak lam harnak phungkip hna chung Khuaruahhar in lam aa sersiam, kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ca fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Ramcar chung lam har vialte chungin ka hruai hram law. Rial ti dai le tiva hna pawngkam ah. Vawlei le vanrawk hmanhseh, Pathian bia hmun zungzal. Hi aa ser lai nunnak lam nih hin. Bawipa nunnak lam harnak phunkip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ca fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Ramcar chung lam har vialte chungin run ka hruai hram law. Rial ti dai le tiva hna pawngkam hna. Vawlei le vanrawk hmanhseh, Pathian bia hmun zungzal. Hi aa ser lai nunnak lam nih hin. Bawipa nunnak lam harnak phunkip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam. Vankhua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nihin cu kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi tein a rak luhnak camtuak Palm Sunday a si. Nihin Bawipa thangṭhatnak ni caan sunglawi ah dam le lawm tein a rak chuak khomi Bawi Khrih a nu le pa, u le nau le fale vialte nan kut kan in tlaih hna, lunglawm tein kan in don hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Thawngthanhnak in caan kan vun peh lai i a hmasa bik ah nihin ah kan sinah a kan pumhpimi hna kan hawile min kan vun hngalh khawh tawk vun theihternak kan vun ngeihnak caan a si lai. Naite zarh chungah nithum le zan thum chung Sunday School Children Ministry hruainak in youth camp cun middle school camp kan ngei i cu ahcun cawnpiaktu ah sia pahnih kan sawm hna i kan siate zong dam tein kan sin an phan kho i kan fale Pathian bia an cawnpiak hna i an cungah kan i lawm tuk hringhran. I nihin i a kan siate pahnih hi an min ka vun chim a si bik lai i a pakhatnak ah Pastor Donald Chin nihin zong ah thawngṭha kan chimtu ding a si. Zangfah tein chikkhat te hun dir ta law. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Thawngṭha chim lai zong ah kong tawi tein kan vun chim ṭhan te lai. A nupi le a fale zong nih an rak zulh i a nupi le fale cung zong ah kan i lawm. Kan hmuh hna lonak zong sau a cheukhat cu an fapa te zong kan hmu bal rih lo. Pathian nih fapa te Chan Lian Cin thluachuah pek hna i khoi nu fate zong hun dir hna seh la kan i lawm ko hnga. Aw, khika lei ah khin a si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun atutan i kan speaker pakhat, Pastor Tha Hmung Sang, anih hi, oh, hika hin. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. Anih hi atu lio te ah hin Chin Baptist Church Grand Rapids ah youth pastor a ṭuan liomi a si. Anih hi atu tlawmpal ah hin atu kan fale combined service an ngei lai ma ahcun thawngṭha chim ah a vun kal ve ṭhan te lai. I tutan ah hin thawngṭha chim pahnih speaker pahnih kan ton hna tikah hin upa sinah hin an pahnih chim awk le a ṭhat fawn lo tikah hin zeitindah kan tuah hnga aw kan ti. Hi chungah hin atu i thawngṭha kan chimtu ding kan pastor pa hi Sia Donald hi lamhla ngai in Louisiana in a rami si caah hin lamhla deuh tu hi kan chim seh law lam nai deuh tu hi khat lei deuh chim seh kan ti. Cucaah cun an pahnih cungah hin kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cun atu i pastor Sia Aa Sang i hringtu a nu le pa zong an kan pumhpi khawh tiah kan theih i Pu Khua Bik le a nupi le chungkhar nan chungkhar dihlak in oh hika hin a nu le pa si kan i lawm tuk. Annih pahnih hi ZBC Khrihfabu chungtel an si. An fale chungin atu i pastor a ṭuan liomi pahnih an um. Upa deuh cu Pastor David Lian kha a si, ZBC pastor a ṭuan liomi kha a si. Zeitluk in dah Pathian nih thluachuah a pek hna hi a lang i kan i lawm tuk. Pathian zong kan thangṭhat. Cun Kan Khrihfabu chungtel a rak si i Pathian nih a hnakruh a pek ruangah Texas ah a ung cangmi hna Genevieve Cung le cun an pa Pu Uk Lian Ceu zaangfah tein vun dir ta ve u la. Ni lawm tuk. Annih hi hika hmun te ah ṭhitumnak zong a tuahmi an si i cun hika hin an pa umnak a Texas ah khua a sami an si. Atutan an rak kan tlawng i an rak kan tlawn lawng si loin ICBC kan mino hna fimcawnnak ṭhanchonak caah kan si khawh tawk te kan i pe ve lai an ti i dollar thongkhat zong ICBC scholarship fund caah an kan pek i an cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Lunglawmhnak ah kan kut vun bawmh piak hna usih. Fanu te rosung zong ngei ding an si tiah kan theih i kan i lawm tuk. Bawipa nih fanu te zong thluachuah pe ko seh. Cun hmundang ka dang in a kan pumhpimi hna Milwaukee in Pu Run Ro Thang le an nu nihin ah kan sinah an i tel kho tiah kan theih. Zaangfah ten hun dir ta kho lak na lawm ko hnga. Oh, khika khin a si. Annih hi Sia Biak Cin Thang i a nu le pa an si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun ICBC Khrihfabu chungtel zong a rak simi hna Pu Bawi Sang Cin le te chungkhur khar zong nih hin kan pumpi. Annih hi Battle Creek in a rak tlawngmi an si. Zaangfah ti hun dir ta kho vilok ni lawm ko hnga. Oh, khika khin si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Houston, Texas in a rak kan tlawngmi Pu Robert Kio zong nihin ah hin kan sinah kan pumpi tiah kan theih. Oh, hika han a si. Ni lawm tuk, kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Anih cu kuam zongah a um ṭimi te kan si, aa dawmi kan si. Tu ah muihmai kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Cun kan chungtel a simi Pu Penglin Sang zong atu hi a rak kan tlawng tiah kan theih i zaangfah tein hun kan dirpi ta ve seh la kan in ngai. Ee, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Cun nihin ah hin duet zong a kan sak pitu ding ah aa telmi a si i Henry Thang anih hi El Paso, Texas ah khua a sami a si i naite nizan ah khan Indianapolis ah baseball mini league tournament an tuahnak ah hin national anthem sak dingin an sawmmi a si. Pathian nih thluachuah pek ngaimi aw le zai zong in a si i a rak phan cang rua tiah ka ruah i Henry Thang zaangfahnak tein na um si ahcun aw hika hin na si. Bawipa nih thluachuah in pe seh, hmailei zong lam in hruai chin ko seh. Cun kan Khrihfabu chungtel bantuk ah kan i ruahmi a si. Pu Van Lian Kio zong a kan pumhpi. Chikkhat te a mui kan hmuh lonak sau mun kan dir piak ta ve seh. Oh, khika khan a si. Ne lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Mah vial hi nihin i kan pumhpimi kan vun theih khawh tawk a si. Kan hrilh sualmi um si le kan hun thanh ṭhan te lai. Nihin i pulpit cung i kan hmuhmi pangpar dawh te hi kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pu Thiang Bik le Pi Ngun Ṭha Par nih an fapa Obed Vel Lian Ceu kum ruk a tlin camtuak Pathian sin lunglawmhnak caah an ṭamhmi a si. Kan i lawm tuk hringhran. Kan fapa te Obed zong thluachuah Pathian nih pe chin hram ko seh. Kan i lawm ti langhternak ah kan kut vun beng hna usih. Cun kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pu Hram Pawng le Pi Ngun Kin nih US an phanhnak kum hra a tlin camtuak Pathian sin lunglawmhnak caah mission rianṭuannak ah dollar 500, cun biakinn caah dollar 500 Pathian sinah an pek i kan i lawm tuk hringhran. Kan nu le kan pa Pathian nih damnak, chansaunak, lawmhnak pe chin ko hna seh. Kan zaangfahnak te hun dir ta tuah law happy anniversary tinak ca thluachuah piaknak ah kan kut kan bengh lai. Ni lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan Khrihfabu chungin CBC USA BT meeting ah palai paruk an kal kho. Cun BD palai zong kan Khrihfabu chungin an um. Office secretary zong kan Khrihfabu chungin an si. An dihlak te hi pariat an si. a kal khomi dam ten tluang ten zahan zan ah an rak phan kho tiah kan theih i Pathian min kan thangṭhat. Nihin thawngthanh a dih tikah hin BT palai sinin report tawite zong kha Roja nih a hun kan ngeih te lai ti zong hun chim kan duh. Cun thawng ka vun thanh dih ah hin mino nih a herh tukmi minute pathum te thawngthanh ding an ngeih caah mino secretary nih khan a hun ka chan te lai ti zong kha hun chim ka duhmi a si. Ngaihchiatnak thawng nai zarh chungah Khrihfabu chungah pathum pali pi kan thei i kapkhat lei cun khuaci kan mui ti awk a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih ngaihchiat kan ton lak chungah hin a kan umpi ko, lam a kan hruai ko ti kan hmuh caah Pathian min kan thangṭhat. Kan chungtel a simi Daw Nguai Teih cu kum 90 le kum rukmi a si. Hi nikum ah khan a fapa San Aung umnak hika Indianapolis an rak phan i a fanu le pahnih he ICBC chungtel sinak zong an la i cucu kan pi cu nai March ni 26 ah khan Eskenazi sizung ah takpum damlonak in mual a kan liam tak i atu hi a ruak kan i hunh lio a si. Timhtuah ning ahcun thaizing hi a ruak hika biakinn te ah hin pumhpi le thlah ding a si. Cucaah cun tuzan zong hi hika hmun ah hin zan pasarih ah memorial service ngeih ding kan si. Cu lawng si loin tuzan lei pathum ah hin kan pi a ruak te cu funeral home ah va len ding a si. Cu vialte ahcun kan Khrihfabu nih biatak tein ngaihchiat kan hrawmpi hna i kan dirkamh hna i kan ṭanpi hna nak hnga ding caah hin hika hmun te hin kan in sawm hna. Annih hi Laimi an si ko nain Kawlram ah khuasami le a ṭhangmi an si tikah hin Laimi he pehtlai loin khua an saknak a sau tuk cang i cingla rualchan zong i hlamawk le i pehtlaih awk an hngal ti lo. Hawi le kom zong hika hmun an ngeih lo tikah hin anmah nu farual te lawng an si caah hin hi bantuk caan ko ah hin Khrihfabu kan sinak hi a lang khun i cucaah cun Khrihfabu chungkhar kan sinak te kha nan thinlung chung te ah rak ṭannak in atutan ah hin langhter cio dingah Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Kan Khrihfabu chungtel Pu Bawi Thawng i a far Pi Sung Hlei Par nih June ni 20 ah khan Utah ah mual a kan liam tak i a ruak cu Kentucky ah an rak tlunpi i nizan ah khan tlamtling tein thlan a tla cang. Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Khrihfabu chung zong in pastor pakhat le cun member chung in zeimawzat nih kan va zulh hna. Bawipa nih umpi hram ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si. Cun kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pu Sang Mang le Pi Bawi Pen i hringtu an nu Pi Iang Men nih takpum damlonak in March 26 ah khan Hriphi khua ah mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. An inn te ah pastor le Khrihfa pa nih thlacamnak te le ṭhutpinak zong kan ngeihpiak cang hna. Cu lawng si loin kan pastor Reverend Hrang Cung Hnin i a nu Pi Hram Pawng i hringtu a pa Pu Rop Uk nih takpum damlonak in nizan ah khan tihni ah khan Malsawm khua mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Chungkhur khar Bawipa nih hnem hram ko hna seh tiah thla kan cam. Cu vial cu ngaihchiatpinak cu a si lai i a ra laimi zarh kong he pehtlai in thawng ka vun thanh ta rih lai. Kan theih bantukin a ra laimi zarh cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak camtuak a si. Khrihfabu nih Good Friday ah hika hmun te ah Pathian thangṭhatnak, Pathian biaknak program kan ngei lai. Cu lawng si loin zarhteni ah hin Khrihfabu pi rawl ulh thlacamnak kan ngei lai. Cu lawng si loin Easter Sunday zingka niceu ka te ah early sunrise pumhnak zong zinglei paruk ah hika hmun ah kan ngei lai. Cun zinglei pahra ah biakinn ah hin kan fale mino 18 nih tipil innak an ngei lai. Cuticun caan sunglawi hmang ding kan si hna tikah hin a ra laimi Good Friday zong kan zate hmunkhat te Pathian bia ṭi dingin kan in sawm hna. Cun zarhteni zong hmunkhat te ah Pathian sinah kun in thlacam ṭi dingin kan in sawm hna. Zarhpini zong pahra hlan ah rak chuak ding le kan fale tipil ingmi hna thlacam piak le telpi cio dingin kan in sawm hna. Mah vial cu kan thawng thanh khawh tawk a si lai i atu mino nih an vun kan chan lai i mah dih cun BT palai report peknak a si lai. Nan zapi te cungah kan i lawm. A hmasa bik ah dawtu nupa u le nau hmai ah ICBC mino min in thawngthanhnak caan ṭha ka hmuh ve caah nan cungah tampi kai lawm ti kha van chim ta ka duh. E tuni nan hmai ah ka rak dirnak a ruang cu Chinland Rebuilding Fund hi mino nih zeiruang ah hin dah kan rak dirh i mipi sin zongah bawmhhalnak kha a thar in hal ṭhan kan duh caah khan a si i Chinland Rebuilding Fund hi zeiruang ah dah kan rak dirh ti hi cu Pathian nih Kawl ralkap he teinak he nikhat khat cu a kan pek te hrimhrim lai ti hi kan zumhmi le kan i tlaihmi hi a si i mah tikah mah caan a rat tikah khin kan sianginn kan biakinn hna si hna seh kan sizung te hna mei nih a khanghmi le an kan hrawhpiakmi vialte hi aho nih dah a sersiam te lai i aho nih dah a kan dirhpiak ṭhan te lai ti kan i ruah tikah hin kanmah hrimhrim in ai thok a haumi le kanmah nih kan tuah kanmah nih kan miphun hi kan bawmh ṭhan hna a hau ti hi kan rak ruahmi hi a si i cuti si ahcun atu te hin tangka hi i khong seh law Pathian nih ral teinak a kan pek tikah hin ICBC hi ready tein um usih law tangka hi ready te hin i chia seh law rian hi kan ram kan miphun caah biatak tein kan ṭuan khawh colh ding ca ding ah hin timhtuahnak hi kan rak ngei i cu tikah Chinland Rebuilding Fund hi rak sersiam le rak dirh hi a si. I cu tikah kan miphun caah a siangmi paohpaoh nih a tlawmcem thlakhat ah fang ngai hi rak i kholh siseh law mah sining i zoh in fanga cungin ka pe kho ko lai ti a duhmi zong nih khan tam deuh zong pek khawh siseh ti khan bia hi rak khiah a si i atu zong ah hin ICBC mino EC zong hin kan miphun kan dawt ve ko kan sia kan herh ve ko tinak ah hin kanmah ICBC EC mino zong nih hin hihi atu lio hi kan i zuam cuahmah liomi le a kumkum in thlakhat ah fang nga te hi cu kan pek cuahmah lio hi a si i atu zong ah hin mino zong nih kan i zuam cuahmah liomi a si timi kha van chim ta ka duh i mino nih hin hi tluk hin kan ram kan miphun caah hin siaherhnak le zawnruahnak kan ngeih ahhin cun hika ah hin kan nu le kan pa Lairam i a ṭhangmi le a thlum alnak biatak tein a theimi caah cun kan ram harsatnak hi ti ti a van ton tikah hin zeitluk in dah nan thinlung a fah lai le nan thinlung hi a zawt lai i kan ram caah hin a fah lai ti kan ruah tikah hin kan nu le kan pa le kan u le zong nih hin hi lei cawlcanghnak ah hin thazaang tampi han kan pek ve ko lai dakaw ti i ruahnak in tuni ah hin mipi hmai ah bawmhhalnak in ka rak dirnak a ruang he a rak si. I bawmh duh ah khan cun hika gym gym le hika sanctuary a lai i hall ah khin mino nih station te kan rak chiah i tuni pumh a dih tikah paper a hmai ah khin catlap te khi kan chiah i mah ah khan questionnaire kan ngei i na bank card, zip code, email, phone number le receipt email man in man a duh lai text in dah thlakhat ah cuzat cu na pek timi te kha reminder te khi an pe peng tu ding te kha nangmah te khan thimnak zahnak te khan na ngei lai i cun monthly contribution thlakhat ah zeizat hi dah mah le sining tawk te i zo in kan ram kan miphun caah hin timhtuahnak hi kan ngeih ve lai ti thimnak nawl kha a um lai i mah vialte tangka kan khon kan chiahmi zong hi bank ah khan khati khan i chia men khan si loin interest lei zong in zeitindah kan karhter lai ti kha ruahnak tampi kha ruah hnu ah khan CD account te pawl zong ah khan chiah chung i interest ah khan karh chinchin seh ti ruahnak zong kha kan rak ruahmi kha si i atu hi CD account zong ah khan ai chiami tangka kha tampi a um ti kha van van nolh ta ka duh. E dawtu u le nau nan cung zong ah hi vialte thlakhat ah cuzat cu kan miphun kan dawt i an caah hiza he kan pek ko lai ti ruahnak nan ngeih le tuahsernak nan langhter nak zong ah tampi kha nan cungah lunglawmhnak kha kan ngei ti kha van chim ta ka duh i kan ram damnak caah timhtuahnak ngei chin ko usih tiin ka bia ka van donghter lai ka lawm. Kei nih PT meeting kong kan kaimi kong khan update ka vun tuah colh le kan pum aa thawk hlan ah thawngthanhnak ah minute 40 hrawng kan kal cang i rang tein tuah khawh ka vun i zuam lai. Nithum chung nazi pakua in hlei zan zing pakua in hlei khat tiang bantuk nithum chung hrawng meeting kan tuahmi cu tawite ah report dih a har lai caah khan kanmah kanmah ICBC he aa pehtlai deuhmi tete kha highlight in khan report ka rak tuah te lai i mah dih in cun ka zapi nih theih a herh pah ko ti ka ruahmi kha mah kha ka vun tuah te lai i ICBC in BT meeting a kai khomi minung panga kan si i board lei in a ummi he cun minung pali pathum an rak si kan zapi ah kalmi pariat kan si. I ICBC Pathian nih thlua kan chuah ngai. Hi bantuk CBC USA miphun vialte kan i funtom dihnak ah hin rian a ngeimi hi ICBC he biapi mi kan tam ngai i Pathian nih kan Khrihfabu thlua chuah tinak kha vun lang ngai. Maryland ah khin kan tuah i CBMC biakinn ah kan tuah i maka zawn a ummi Lai Khrihfabu pawl vialte funtom in khan tuahmi kha a si i an fel taktak hna. Nu bu in mino in chambaunak um lomi khi a lo tiang in khin a kan take care khawh i vun zohnak ah khin kanmah Khrihfabu zong nih mi kan take care tik hna cun awk tampi khi ka hei hmuh i mah kha cu detail kha cun hnu ah kan i ceih te hna le zahan zan nizan kan rak tlun pah khan airport in tlungmi cu Baltimore airport in khan kan rak tlung hna i inn leng ah nazi pahnih le cheu hrawng line up kan tuah. Mah a dih in cun inn chung kan phan i a dih cang men le tiah a hlei in nazi pahnih hrawng line up kan tuah rih. Inn leng ah khan khua sik tak mah cun thli hrang ngai i a zawmi kan tam pah men le te ka ruah na tein line up tuahmi pawl kha tuzing pumhnak ah ka hmuh pah hna ngandam tein kan um dih. Pathian nih a kan huhphenh a kan kilven i kan zaw kho lo, kan thi sa ṭha ngai, ka lo ngai. Report ah khan vun kal ka vun kal lai i a dang meeting biachahnak pawl ka vun chim hlan ah khan ngaihchiat ngai awk a um rua tiah ka ruahmi kanmah CBC USA ram chung i report GS report ah ka hmuhmi CBC USA kan member he atu he Khrihfabu 106 kan si i fellowship le churches in a join mi kha minung pakul Khrihfabu pakul hrawng cun 126 hrawng kan si. Member minung milu in 35,000 fai kan si i mah lak ahcun kum li chung te ah hin maka US ram chungah kanmah CBC USA ram chungah thihnak a tongmi he 172 kan si ti si i mah chungah cun kum 60 cung he minung 26 lawng an si. Mah nih cun a langhtermi cu Laimi kan nun khua a tawi ngai ti he a vun langhter ngai i ngaihchia ngai si. E mah khan 129 he zawtnak hei ti le stroke a ngah hei ti le pakhat khat damlonak phun in khin 129 an si. Mah vialte he kum 30 in kum 50 karlak an si ti si tam deuh. Mah kha kei ka hmuh ning ahcun minung he kan ngakchiat lio in fimnak kan cawng kan kawl le kum 30 in kum 60 karlak hrawng khi kan prime kan ṭhawn bik caan lio kan caan sung bak a si tiah ka ruah i mah lio chan lai ling i a thimi kan tampi he Laimi kan US a ummi Laimi kan nun khua a tawi ngai te ka vun hmuh te khin ngaihchia ngai in khin ka ruah i thla kan cam deuh cio zong hau. Mah dih cun thlacam lawng si loin khan hi kan umnak thluachuah ram ah hin saupi kan nun khawhnak ding kha a herhmi thilri tuah a herhmi vialte cu nanmah nih nan ruah khawh cio ko le mah pawl kha kan zulh pah ve a hau i dai sawh in um lo zong kha mah kha kan i zuam kha hau min le ti khan ka hei ruah. Meeting biachahnak kan ka vun lut lai i kanmah IC ka chim bangin khan kanmah ICBC ah aa pehtlai deuhmi lawng kha ka vun thanh lai a tam tuk caah. 2025 December 11 ah khan CBC USA nih eka 105 kau vawlei hmun a cawk i inn hmun a cawk, inn hmun ka ti lama a cawk i mah kha 2 million leng hrawng kha a dihmi si i mah kha an cawknak a ruang cu Chin College a siseh, Laimi nih kan herh hnga ding vialte, building vialte kha maka zawn cun sak ding le remh ding le maka zawn khan centers tuah ding kha i hmuitinh mi kha si i mah caah khan leiba chamnak ah khan Khrihfabu pakhat nih 5% a pek tawnmi membership fee kha mah a leng in khan 0.5% te hi chap cio hei si seh law kum kum nga chungah kan leiba hi cham kho dih usih timi saduhthahnak he khan tuah a si i mah hlan ah 5% kan rak pek tawnmi kha 5.5% a si lai. Mah kha ICBC a kan ṭhihmi. Mah dih in cun BT meeting ah hin ICBC he kan tam ngai natein a kal khomi qualify mi paruk lawng kan si. Mah kha minung an tam tiin khan member Khrihfabu member 3000 a luanmi paohpaoh kha cu hmaikum lei in khan cun minung pasarih kai khawh si cang lai ti si i hmaikum lei cun representative kha tam deuh kan vun ngei lai. Cun CBC USA nih khan HDA timi der siseh ti si i Humanitarian and Development Affair ti si i kan i pehtlaihnak vialte biaknak lei he aa saing deuh lomi vawlei lei deuh ka ti lai cu CBC USA nih a ṭuanmi rian a tampi i mah vialte tam deuh kha HTA nih cun ṭuanvo vun lak cang lai. Mah dih in cun kan miphun harnak a tongmi caah hin emergency 2021 hnu in khan 5% nawn he miphun bawmhnak caah hin CBC USA ah kan pekmi a um rih kan income dihlak in. Mah kha membership fee 5% khan aa dang. Mah kha Khrihfabu cio kha CBC USA kan pek hlei ah khan CDF a pakpak in siseh, CNF siseh, kanmah pawngkam cio nih khan bawmh hal lengmang a si ti khan Khrihfabu caah khan a fak a har ngai ti kha si i 5% kha 3% ah kan ṭhumh lai i a tangmi 2% tu in khan pawngkam pumpak in Khrihfabu bawmhnak an halmi pawl kha kan bawmh hna lai ti kha si. Mah dih in cun Senior home saknak timi kha CBC USA nubu nan rak chuahpi i Indianapolis ah hin sak ding kha bia an chah i a sullam cu kumkhua upat hnu ah Laimi Laiholh tein senior home ah khan zohkhenhtu a ngei lomi kha zohkhenhnak hmun kan ser khawh lai tinak kha si i tlam a tlin ahcun rauhhlan ah senior home zong hi ngei kho kan si lai i Laimi pawl kan kumkhua a vun upat deuh le Mirang holh thiam lo in khan mi take care tu a um lo ti kan lau lio ah khan Lai holh tein senior home tuah khawhnak kha makha vun i zuam a si lai. Makha bia tuah ding in khan cohlan a si cang. Mah dih in cun kan i saing pah saing pah lomi CBC USA tangka luhchuahnak take care tu ding ah tin khan part time in khan accountant kha kan hire cang lai ti si. Mah hlan vialte kha volunteer. Mah dih in cun youth director kha full time in kan lak cang lai ti a si i atu chan ah kan mino vialte he zohkhenh kan herh bik lio caan a si ti kha ruah a si caah khan youth director nih hin zeizong vialte he funtom khawh bik lai, a kan funtom khawh bik lai ti ruah a si caah khan youth director lak ding kha kan vun i timhmi cu si. Mah vial he report ka tuah khawhmi cu siseh law detail in duh ah khan cun meeting report chah chah pawl kha le a dangdang pawl kha available an si ko i zoh khawh an si ko timi te kha vun chim ka duh. Ka lawm. Baibal ca cang khat tein ka rak rel ta la. Nan ngeihmi kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in a khat i nifatinte kan nunnak ah a dawtnak in lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa, zarkhat chung kan ton kan lennak cio le kan ton kan kawlnak cio ah Bawipa nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i tuzing na sermi khuace dawh hna dam le lawm te na kan phanhter lawng si loin nangmah thangṭhat kho ṭhan ding in kan nunnak hi vial Bawipa lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Tuzing nangmah thangṭhat awk kan rat tik zongah hin Bawipa kan tak lawng si loin thluachuah phun kip na kan pekmi chung cio in Bawipa cheuhra cheukhat hna in siseh, thawhlawm hna in siseh, Bawipa a dangdang hna na hmai ah kan rak chuahpi ṭhan. Nangmah nih a ṭha bikmi le a thianghlim bik in Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law thlua kan chuah piak hram ko. Petu na fale pakhat cio cung zongah Bawipa kan herh ning cio in na thluachuahnak a thar in kan ṭhumh cio ko tiah zaangfak nin nawl. Kan caan tangmi le kan chawva hna na kut thiang chung chanh bu in Khamhtu Bawipa Jesuh na min lawng bochan lunglawm tein kan hal kan biakmi kan Pathian. Lungre thei le mitthli tla in kei ka vai lengmang. Hi vawlei ah hin bochan awk an um lo. Ka pa ka kal tak i lam hlapi ah ka kal. Hnangam nak kawl in ka vai lengmang. Siseh hnangam na ka hmu lo. Hi vawlei ah ka pa na sin ah ka kir ṭhan maw ka pa? Zu le sa in hnangamnak kawl in ka vak vai. Hawikom hna sinah nuamhnak hna ngamnak ka kawl. Leng le val dawtnak in nuamhnak hnangamnak ka kawl. Siseh vawlei ah hnangamnak ka hmu lo. Ka pa ka kal tak i lam hlapi ah ka kal. Hnangam nak kawl in ka vai lengmang. Siseh hnangam na ka hmu lo. Hi vawlei ah ka pa na sin ah ka kir ṭhan maw ka pa? Chaw le va ka ngeih lio caan ah dawtu an tam. Hawikom hna zong nih ṭihzah upatnak an ngei. Siseh chawva a dih hnu cun dawtu an um lo. Harnak. Khrihfa an liam lengmang. Ka thihnak caan cu ka nei lengmang. Siseh hnangam na ka hmu lo hi vawlei ah ka pa na sin ah ka kir ṭhan maw ka pa. Siseh hnangam na ka hmu lo hi vawlei ah ka pa na sin ah ka kir ṭhan maw ka pa. Ka pa na sin ah ka kir ṭhan maw ka pa. Tuzarh kan rel dingmi Baibal cu Salm a ngan 22, a hme 11 in 21 tiang si lai. A diarmi diar in kan rel ṭi hna lai. Kan rel lai. Hung ka hlat sawh hlah, harnak nih a ka naih i a ka bawmtu ahohmanh an um lo. Ka ral nih cawtum bantukin an ka kulh. Bashan ram cawtum ṭihnung pipi bantuk nih khan an ka kulh. Chiandeih bantukin an ka an ka aan hnawh. An awn i an ka balh hiamhuam in an i aan. Ka thazaang a dih cang, vawlei i thletmi ti bantukin a dih cang. Ka ruh vialte kha ka hliahhlok in an pong dih. Ka lung cu ka chungah a timi khuailul bantuk a si. Ka hram cu leidip ro in a ro. Ka lei cu ka dang cunglei ah aa beh. Leidip lak i hung thi dingah na ka kaltak. Miṭhalo bu nih an ka kulh. Uico run bantukin an ka zuanhnawh. Ka kut le ka ke ah an ka seh. Ka ruh vialte an lang dih. Ka ral nih khan an ka zoh i an di a riam. Ka hnipuan kha an i phaw i ka puan caah khan voihfung an zuh. Ka hlat sawh hlah, maw Bawipa. Ra law ka bawm tuah, maw ka khamhtu. Vainam chungin ka khamh law kha uico hna sin khan ka nunnak cu khamh ko. Kha chiandeih hna sin khan ka khamh ko. Kha cawtum hrang hna hmaiah khan kei cu zeihmanh a tuah khomi ka si lo. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung sinak i ring loin Pathian ṭihzah le bochan in thinphannak harnak vialte kan tei lai. Na ngamnak an pek lai, zeitik ah an philh lo tu a si. A zungzal a nungmi zeizong te ti kho tu. A lianngan bik Pathian fa dawt kan si kha philh hlah, hawi dawt. Pathian ṭihzah le bochan in thinphannak le harnak vialte kan tei lai, ka tei lai. Na ngamnak an pek lai, zeitik hmanh ah an philh lo tu a si. A zungzal a nungmi zeizong te ti kho tu. A lianngan bik Pathian fa dawt kan si kha philh hlah, hawi dawt. Zeitik hmanh ah an philh lo tu si. A zungzal a nungmi zeizong te ti kho tu. A lianngan bik Pathian fa dawt kan si kha philh hlah, hawi dawt. Na ngamnak an pek lai. Zungzal a nungmi zeizong te ti kho tu. Lianngan bik Pathian fa dawt kan si kha philh hlah, hawi dawt. Lianngan bik Pathian fa dawt kan si kha philh hlah, hawi dawt. Kan zapi tein thangṭhatnak le thiang san in kan rak din hna lai. Bawipa a ratnak sunparnak kha ka mit nih a hmu cang. Thinhunnak mitsur thei an khonnak hmun kha an nan dih cang. Ṭih a nungmi a vainam har in thawk a chuahter cang. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Riahnak hmun meiceu. thluachuah, amah sunparnak nih nang le kei zong kha a kan dawter. Khamh awkah a ṭi bangmi luatter awkah thi ve u sih. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Thla kan cam hlan ah thawngthanhnak pakhat te van tuah ta kan duh i anai i BT meeting ah khan kan tharhrelhmi te um caah report van pek kan duhmi a um chap i hika hin kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei kha GS ah nomination committee nih an ham chung i chuahpi a si ti kha ICBC Khrihfabu thawng kan in thanh hna. Pathian nih a duhnak tling seh law hmailei zongah thawng chinchin in hi Khrihfabu hi Pathian nih hmang chinchin seh ti kha kan thlacamnak a si. Cun BD Board of Directors ah hin atu lio ah secretary a kan ṭuanpiakmi kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi zong kha board BD ah an kan thim piak an kan ham chung piak ti te zong kha nizan i BT lei meeting ah cute cu report van chap ta kan duh. Cun atu ah kan lead pastor Reverend V Tluang Thang hi Kawlram ah a um lio a si i thlacam in bawm hna usih ti zong kha van chim nolh kan duh. Cu pa ah mission nih rian kan fialmi zong um caah cu zong cu tlamtling tein saduhthah ning tein a ti khawh nak hnga thla campiak cio hna usih ti kha thawngthat kan van duhmi chamhmi a si. Cun pumh dih tikah nubu nih nizan ah khan ba ngai in rian an ṭuanmi cungah kan i lawm i chang an kan zawrh lai. Pumh dih tikah chang cawk awk um lai i cucu pel lo tein minung pakhat ah fanghra cio in nubu cah thazaang pe hna usih tiah kan in sawm hna. Chang zong kan i hin kha sama mi mi nih a rak put i ka zoh tikah khan thaw taktak ding si i van tep tu aning ka ti nain a ka pe ve lo caah khan khan bai te sai ngai na ten cu tluk in a thaw ding bak si. Cucaah nu hrimhrim nih chungkhar cio nih chang cawk lo tein kir loin bawm cio hna usih ti kha sawm kan in duhmi hna a si. I si ahcun Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan sunparnak he a khat i zeizong vialte sertu Pathian, hi ni ceu dawh na thawh ṭhan ni sunglawi kan phanh hi nangmah thluachuahnak thawng a si caah kan i lawm. Na fale hi zat nangmah biakinn thiang ah kan ra i hi hmun ah kan dihlak kan sining cio in nang nih kan cohlang law na sunparnak cah thar kan chuah ko tiah thla kan cam. Bawipa Pathian ICBC Khrihfabu nihin ni tiang a dirpitu le a hruaitu hi nangmah na si. Hruaitu ṭha ṭha tampi na kan peknak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Hruaitu vialte khuakhan lairelnak le saduhthah hi nangmah sunparnak le na Khrihfabu cah ṭhanhnemmi ṭhanchonak ding lei ah nangmah cah thar kan chuahtu khuakhan lairelnak si khawh nakhnga hruaitu vialte khuakhan lairelmi vialte cung zongah nangmah nih i thlak law Bawipa kan ṭhawnter ko tiah thla kan cam. Cun Bawipa Pathian hi ni ceu dawh chungah hin kan pulpit kan zoh tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian na dawtmi na fapa Obed Vel Lian Ceu kum ruk a tlinnak a nu le a pa nih nangmah sinah lunglawmhnak an in pekmi a si. Hi kan fapa Obed cungah Bawipa na thluachuah phan ko seh law nu le pa zong nih nangmah sinah thluachuah an in halpiakmi theihpiak hna law an chungkhar cungah siseh nihin i lunglawmhnak an pekpiakmi Obed nunnak cung hrimhrim ah nangmah nih thluachuah ko hna tiah thla kan cam. A lian bik Bawipa kan Pathian culawng si rih loin Pu Hram Thawng le a chungkhar zong nih nangmah sinah lunglawmhnak laksawng an peknak in siseh, cun Bawipa Pathian Dr. Genevieve cung le a chungkhar nih nangmah sinah lunglawmhnak an pekmi cung zongah siseh, nangmah nih cohlan piak hna law thluachuahnak tampi pe ko hna. Nangmah sin kan hmuhmi thluachuah a si tiah an theih i nangmah an in pekmi si caah hmailei an kar hlan an rianṭuannak le an saduhthah vialte zong nangmah nih tlinter law taksa ngandam thluachuah, thinlung dam, thlarau ṭhawn thluachuah zong nangmah nih chap chin chin ko hna ti zong na sinah thla kan cam. A lian bik Bawipa kan Pathian, nizan Khrihfabu caan hman ning kan zoh tikah Bawipa Pathian khatlei kap ah lunglawmh awk a um i khatlei kap zongah ngaihchiatnak lakar ah khua kan sak lio a si. Bawipa CM rianṭuannak in nangmah thawngṭha minung kan fale caah an phuanmi vialte zong nangmah nih na theih dih. Hi na salle pahnih kan pastor te hmang in Bawipa kan fale nunnak ah nangmah thlaici an tuhmi cungah hin khohter hram law a theitu vialte kan fale nunnak ah nangmah nih Bawipa Pathian na bianti toihpiak hram hna law an chim an relmi thlaici an kan tuhpiakmi hi a laksi hin loin Bawipa a nungmi a ṭhawngmi thlaici ah nangmah nih kan fale nunnak ah khohter hram ko tiah thla kan cam. Na salle pahnih zong nangmah nih Bawipa ṭhawnter chin lengmang ko hna. Miphun nih herhmi caah siseh, na bianung caah siseh, thuk chinchin in hmang hna law kan fale nunram hrimhrim ah Bawipa nangmah bia thlaici a tuh kho zungzaltu na sal ah nangmah nih thuam chinchin ko hna tiah thla kan cam. An i tinhmi ah siseh, Khrihfabu ca rian an ṭuannak ah siseh, nangmah nih khal zungzal hna law umpi zungzal ko hna tiah kan in nawl. Cun Bawipa atu lio ah hin kan chungtel a simi Pi Sui Cuai nih takpum dam lonak in a kan liamtak ti thawng kan theih tikah atu ah ruak kan hut lio a si. Hi zong hi Bawipa nangmah ṭanpinak thawng in a ṭha tein Khrihfabu le chungkhar khuakhan lairel ning tein Bawipa kan i fimtawl khawh nakhnga ding caah a kan hruaitu nangmah rong si law kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Culawng si lo chungkhar ngaihchiat a tuar liomi hna sin zongah hi an tonmi thawng hin nangmah hnemhnak siseh, na bia siseh, na aw siseh an nunnak ah fakpi in Bawipa thangpi in theihter hna law cuti cun nangmah nih zaangfah ko hna tiah kan in nawl ko. Bawipa culawng si lo Khrihfabu chungin hmundang ka dang ah ummi hna Bawipa kan dawtmi le hna zong nih takpum dam loin an kan liamtak tikah chungkhar ah ngaihchiat a tuarmi tampi an um. Hi ngaihchiat a tuarmi hna zong nangmah nih tuarpi hram hna law an mithlaknak an tuarharnak vialte cungah nangmah nih hnem hram hna law thazaang thar pe hram ko sawh hna ti zong na sinah thla kan cam. A lian bik kan Pathian atu ah kan Pastor Reverend V Tluang Thang zong atu hi Kawlram ah um lio a si. Bawipa nangmah nih a khualtlam tluanter ko sawh. A bikin Bawipa mission lei hi kan fialmi rian siseh amah pumpak aa tinhmi zong siseh ṭha tein tluang tein aa tinh ning tein caan a hman i caan a phak na ti tikah hi hmun zong kan sinah dam le lawm tein a kan phak hram khawh nakhnga nangmah nih a lam tluanter law zaangfah ko tiah thla kan cam. Cun atu ah hin kan music director zong Bawipa Khrihfabu ah Senthang Khrihfabu atu hi na thawngṭha a phuan lio a si. Nangmah nih dirpi law Bawipa ṭha bikin thuam ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu dihlak chungtel hmundang ka dang ummi hna an ca zongah thla kan cam. Pawcawmnak ca an rianṭuannak kip cio ah nangmah thluachuah um ko seh. Nangmah nih ṭhawnter hna law thluachuahnak lamdak lawmhnak ka hruai zungzal ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu chung zong in atu ah CBC USA ram chungah Bawipa hi Khrihfabu chung hin na fale hruaitu zong Bawipa nangmah nih nomination committee nih cuticun ham chung in timhmi program vialte zong nangmah nih na hngalh. Hi ca zongah thla kan cam. Minung nih kan ti khawhmi a si lo, nangmah duhnak tling hram seh law a ṭha bik in nangmah nih khua kan khan piak hram ti hi na fale kan thlacamnak aw a si. Atu ah hi hmun ah Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun rat a duh ko nain taksa ngandam lo ruangah a phan kho lomi minung tampi an um. Nangmah nih umpi hram hna law zawtfah an thopbulnak kip cio le Bawipa an tuahṭuanmi kip cio nangmah nih hlawhtlinnak ngandam thluachuah pe hna law hi hmun ah nangmah hmaizarh aan thangṭhattu an sinak hnga zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Cun Khrihfabu tu lio ah hin hmun dang ka dang zong in nangmah thangṭhatnak program a kan telpi mi kan hawikom dawt vialte hna an ca zongah thla kan cam. Nangmah nih Bawipa an i tinhmi a tluang tein hruai cio sawh hna law Bawipa daihnak lawmhnak he nangmah nih dirpi cio sawh hna ti zong na sinah thluachuahnak kan in hal ko. Cun Bawipa Nizan ah nangmah thawngṭha bianung a phuangtu hna na salle zong Bawipa an cah thla kan cam. Hi hmun ah tluang tein Bawipa an, an, an rat lai ah lam na hruai hna bang in hi program zong tluang tein Bawipa na dihter hna i anmah an umnak hmun zong ah an i tinhnak hmun ah ṭha tein Khrihfabu le chungkhar he zong Bawipa tonnak ding an lamtluan vialte nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah nih dam tein hruai hna law Khrihfabu he tonnak caan ṭha zong pe hram sawh hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Atu lio ah Bawipa America ram kan zoh tikah nangmah zeizong vialte hngaltu na si. si. Hi ram hi nangmah bia in dirhmi ram a si i nangmah bia biakamnak hmang in hruaimi ram a si caah hruaitu vialte thinlung zongah hi ram nih hin nangmah thawngṭha phuangtu tiang taktak an si khawh ṭhan nak hnga ding caah le vawleipi chungah daihnak a ser khotu an si khawh ṭhan nak hnga ding caah hruaitu vialte thinlung zongah nangmah nih rianṭuan le ṭhawnter hram ko sawh hna te thla kan cam. Atu kan kaltakmi kan ram ca zongah thla kan cam. Fahnak, ṭahnak, tukthahnak tampi um ko hmanh seh, hi lakar zongah Bawipa nangmah i thlak ko cang sawh law kan ram nih nangmah min in damnak hmu ko seh law zalonnak hmu ko cang seh ti hi na fale kan aunak aw a si. Bawipa, nangmah kut chungah kan chiah ko. Nangmah tu nih a ṭha bikin a rauh hlan ah von i thlakin kan ram a daihnak um khawh cang nak hnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. A lian bik Bawipa kan Pathian, Khrihfabu chungtel vialte hna a hme bik in a ngan bik tiang nangmah nih kan umnak cio le kan tuahṭuannak kip le zeizong vialte thar kan chuah chin lengmang law nangmah sunparnak caah kan dihlak si ko seh ti hi na sinah thla kan cam. Kan in chim phak lomi, kan hal phak lomi vialte cungah a tlintertu nangmah rong si hram ko sawh. Nihin ni tiang tu caan na kan hruainak cungah kan i lawm. Na bianung kan theih rih laimi, hlathiang kan theih rih laimi cung zongah nangmah nih thlarau in bia kan chim rih law hmual ngeimi na minung le na hlathiang ah canter hram rih. A bik na salpa zong Bawipa, hi hmun ah na thawngṭha aupi rih lai i nangmah nih hman na duh ning hmang hram rih tiah thla kan cam. Atu ah khatlei kap ah local center zongah kan fale nih nangmah bianung an theih lio si lai. Na sal zong thar in thar chuah hna law an hmurka na thar in na hman hna i a theitu kan fale nun ah Bawipa a ṭhawngmi na minung cu nunter hram sawh ti kan i nawl. Kan zeizong vialte nang kut ah kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Zohhmanh u, laafa note cit in siangpahrang David hrinsor simi lei le van siangpahrang fapa lianngan sunparnak he a ra lio. Hosanna, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat in um ko seh. David pennak rampi tu cu thluachuahnak hmu ko seh an ti, an ti. Hosanna, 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 David fapa hun kan khamh ko sawh. Hosanna, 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 cungnung bik Pathian kan khamh ko sawh, khamh ko sawh. Hosanna, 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 nihin theng ah kan khamh ko sawh, khamh ko sawh. Maw Zion, fanu va chim u law, na siangpahrang cu nangmah lei ah laa note cu i cit in mi nunnem bikmi cu a ra lio. Mi tampi nih puan lam ah an phak. Bawipa cu sunglawi ngai in an don. Lianngan bik Pathian a ra lio, na thinlung puan pha in dong ve, dong ve. Hosanna, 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 David fapa hun kan khamh ko sawh. Hosanna, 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 cungnung bik Pathian kan khamh ko sawh, khamh ko. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Nihin tengah kan khang ko sawh, kan ko sawh. Ṭit bal lo mi lava no te bang Bawipa nih nangmah thengte an herh. Lianngan le sunparnak he Jerusalem a lungpi an duh. Jerusalem a lungpi an duh. Toidor nun tangcungnak lungput he Bawipa sin phan ve cang hna u sih. Kan miphun le ram luatnak ca Bawipa nih kan hmang cio hram seh. Hosanna, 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 David fapa hun kan khamh ko sawh. Hosanna, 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 Cungnung bik Pathian kan khamh ko sawh, khamh ko sawh. Hosanna, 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 nihin theng ah kan khamh ko sawh, khamh ko sawh. Nihin i thawngṭha a kan chimtu ding kan sia cu bulletin chung i aa ṭial bantuk le tuan deuh zong a kan chim bantuk khan Pastor Donald Cin a si. Amah hi tleicia Reverend John Juai Sang i a fapa upa bik Pu Bawi Cung i fapa bik a si. Reverend Cuai Sang i a tupa a si ti kha ka vun chim duhmi a si. Hi bantukin Pathian nih a rianṭuantu i a kawhmi le hi bantukin nihin zongah kan hmai a hun dir i thawngṭha kan chimh laimi hi kan caah khin tuanbia aa tlai bantuk khin kan mitthlam ah hin a cuang i kan i lawm khun ti zong vun chim ka duh. Amah hi engineer sian a kai lio ah Pathian auhnak aw a thei i cuticun Bible sian a kai i Bawipa rian a ṭuanmi a si. Atu ah hin Louisiana Chin Baptist Church ah youth pastor, assistant, associate pastor a ṭuan liomi a si. I atutan ah kan fale cawnpiak hna tik zongah kan fale an i lawm ngaingai. Pathian nih hmailei zongah hmang chin ko seh ti kha kan thlacamnak a si. An nu hi an nu thluaipi hi ICBC member a si. Cucaah cun ICBC i kan tupa zong a si. Cucaah cun hmailei zongah a herh caan ah kan a herh ning in kan fial lai. Kan nawl a ngai lai ti zong kha vun chim ka duh. Hi tu cu thawngṭha chim dingah Khrihfabu nih lunglawm tein kan don tinak kut benh bu tein hun conglawmh a si. Cuti si ahcun hmasa bik ah tuchun bantukin caanṭha caan sunglawi a kan petu, damnak a kan petu, hika hmun ah amah thangṭhat ṭi kho dingin lam a kan hruaitu hi a ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian si caah a min thangṭhat um ko seh. Sunpar lingennak vialte amah ta si dih ko seh. Bawipa sinah hin i lawm ko hna usih. Zeizong te Bawipa dawtnak, Bawipa vel lawng te a si ko caah hin pakhat cio Pathian sinah lawmhnak bia tu chim ko hna usih timi te kha a lawmhnak bia van chim ka duh. Cun hika ah rak chuakmi vialte hna nan zate zong kan hmuh hna tikah kai lawm tuk. Pathian nih chuan ang pe hna seh. Nanmah he Pathian thangṭhat a nuam tuk hringhran. Ka rak no lio Bawipa dawtnak kan rak theih hlan tein kei hi CBMC Maryland ah rak ṭhangmi ka si i kan no lio ah Indiana kan rak tlawn hi ti bantuk te hna ah hin hika ICBC ah hin Pathian rak thangthat i rak um lengmang mi kan si i tutan zong i atu bantuk tein kan fale Pathian bia van hrawmh ṭhan kho ding in dirhmun in cun mah sinah thawngṭha bia van chim kho ding mi dirhmun in ka van dir ṭhan tikah hin Pakhatnak ah Bawipa cungah kai lawm tuk i a pahnihnak ah nanmah sin ka dir tikah khin khi midang bia kai ruat lo tunai kan pastor vun chim bantuk khan hi ka hmun ka rak um pelnak ka rak ṭhatnak hmun bantuk ka ruah ca khin pumpak zong ka lawm tuk timi te kha hi kan van chim ka duh i kan hnu zarh chung vialte CE camp kan tuahnak zongah Bawipa nih a kan umpi. Kanmah sinah rak chuak kho lo natein a hnu lei in Khrihfabu nih nu le pa tampi nih thla na kan campiak timi thawng kan theih caah kan i lawm tuk. Khuaruang ah si lai kan khenh zong tlamtling tuk hringhran. Kan fale hna zong tampi in thinlung ah Bawipa rian an ṭuan caah mah cu kan i lawmh bikmi a si i lawmhnak bia ti van chim ta ka duh komi cu volunteer vialte hna si hna seh, cun a biapi tukmi kan fale CE CM cawnpiaknak hnga ding caah dawtnak te a ka sawmtu CM lei in si hna seh, a bik in kan director siamah nute cung zong lawmhnak bia ka tein van chim ta ka duh. CM hmailei nan hruainak Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cun hika hmun ah hika hmun dir kho ding in pulpit a ka on piaktu kan pastor vialte si hna seh, kan pa le nawlngeitu nan zate cungah kaa lawm tuk timi te kha hika hin lawmhnak bia te van chim ka duh. Ka lawmh tukmi tunai kan pastor nih a chim cang ko na tein ka van nolh rih ko lai. ICBC cungah ka lawmhnak khun cu a sunglawi tukmi thluachuah a sunglawi bikmi kan nu hi ICBC ah kan i tong i hika hmun te ah hin kan pastor Sia Hrang Lei nih ṭhitum thlacampiaknak kan tuahmi si caah cucu ka lawmh khunnak cu a si. Cun cu thluachuah cu atu hi Bawipa nih thluachuah kan pek i fapa te zong kan hmuhmi ka zoh tikah ICBC cungah hin cucu ka lawmh bak biknak khun pakhat cu si timi te zong kha lawmhnak vialte ka hei van nolh ta ka duh. I Pathian bia ka van luh hlan te ah nu le pa sinah caan tawi te tawi tak tein thazaang pek kan duh hna. Cucu zei si ti si ahcun nan lungdong hlah u timi te hi ka hin chim kan duh hna. Nan lungdong hlah u. Kan biakmi kan Pathian hi a nungmi Pathian a si. Kan thlacamnak a thei zungzal i kan mitthli aa khon zungzaltu Pathian a si timi te hi nan sinah thazaang pek kan duh hna. Keimah hi ka rak no lio ah hin a rak sual taktak mi khi ka rak si. Kha mino ka rak si lio ka rak sual lio ah hin cun ka sualnak hi a thuh in ka rak thuh. Nain Bawipa dawtnak ka van theih hnu ah hin cun ka sualnak hi a chim ban ka chim. Zei bantuk minung hi rak si hi rak thei hna selaw ti hi ka duh tuk. A ruang cu zei bantuk minung dah ka si ti kha an theih ahcun kha minung kha zeitindah Bawipa nih a thlen ti khi kan van hmuh khawh tikah khin Pathian nih khin sunparnak a co tikah khin cucu ka van duh tukmi si. Nih sualnak timi hi ka tuah lomi khi um lo. Atu ah hin sualnak timi van hal hna law van chim thluahmah u law ka tuah dihmi lawng te khi rak si ko lai. Ka nu le ka pa mithi tlan ka rak chiah hna, mi hmai khap lo in ka rak chiah hna i cuticun duh tawk in rak tong cian vemi hi ka rak si. Asinain ka pi le ka pu thlacamnak, thluachuah halpiaknak thawngin le a bik in ka nu nih lungdong lo tein thla a rak ka campiaknak kum 13 chung lungdong lo te bak in thla a ka campiaknak thawngin Bawipa dawtnak a hngal i tuni bantuk in Bawipa riantuan ding dirhmun te zong ka phak khawhnak hi a si caah hika nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu nu le pa hna kan fale Bawipa an thei lo, an sual tuk, an lo tlau tuk cang timi kan um sual a si si ahcun hika nan hmai ka dir tikah hin thazaang pek kan duhmi hna cu nan lungdong hlah u, thlacam ko u, Pathian nawl ko u, ni khat khat ahcun Bawipa nih a then ko ko hna timi te kha hika te hin nu le pa sinah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. I tuni hi kan Bawipa Jesuh Khrih minung kan sualnak ruangah vailamtahnak cungah thi dingin Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh ni Palm Sunday aa ti a si ko na tein Palm Sunday message si lem loin keimah nih thla ka van cam ve i ka thinlung ah ummi te tu hi nan sinah thazaang peknak tu in hika hin hrawmh kan duh hna i tlangtar ka van thimmi cu Bawipa hmaika ah kan dir te lai timi he thazaang pek, remind pek kan duhmi hna a si. Pathian bia ka van rel colh ko lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme pahra. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Cathiang kan relmi kan zate caah Bawipa nih a thar in chuahnak kan pekpiak ko seh. Korin khua ummi hna Khrihfa hna hi Paul nih AD 50 in 20 hrawng ah 52 hrawng ah khan mission veihnihnak a va kalnak i thawngṭha a phuannak in Pathian dawtnak hngal i Khrihfa ai cangmi an si. I kan caan um ti lo ca tawinak deuh te ka van chim thluahmah lai i Korin khuami hna cu amah khua Korin khua hrimhrim hi sualnak in a rat khahnak hmun khi a rak si. Nupa sualnak te hna, din einak te hna, biaknak lei zong ah siseh a phunphun in khin sualnak khi a rak khahnak hmun khi a si. Cun trade an timi chawlehnak hmun zong khi a rak si caah mi zong a phunphun in an rak i cawhnak khi a si i an society an sining hi sualnak bak in a khatnak hmun khi a rak si. Cuka hmun ah cun Paul nih thawngṭha a va aupi tikah mi cheukhat nih an rak cohlan i Khrihfa Khrihfa an i can an i cang. Asihmanhsehlaw caan a van rauh hnu ah an pawngkam sining nih khan a van uk hna i influence a van tuah hna i Khrih muisam keng loin cu sualnak lei ah cun an tlu cuahmah. Cu tikah hika hin Paul nih ca a kuat hna i a sik zong a sik hna, thazaang zong a pek hna, Khrihfa nun cu tihin si tiin khan thazaang a pek hna i ca a van kuat hna i zeitindah Khrihfa cu kan nun ding a si, Khrihfabu chungah zeitindah ṭhennak um lo ding a si, zeitindah pakhat le pakhat lakah ṭia i cuai lo ding a si, zeitindah i ṭhit um ding a si ti kha detail tein chungkhar kong zong siseh caan khan a kuat hna i tunai hi ka van relmi Korin kuat hnihnak cu Paul nih vei hnihnak ca a kuatmi nak hna kha si i tunai ka van relnak panganak te kan van phak ahcun zei kong hi dah Paul nih a focus mi le a chim duhmi si ti si ahcun hi vawlei kan nunnak cu a hmun lomi caan tawite a sinak le a hmun ding taktak cu hi kan thih hnu i kan phaknak hmun khi a si timi khi Paul nih fak ngai in hika palinak le panganak te ah hin a van chimmi cu a si. A hme pakhatnak ah Paul nih hi vawlei kan nunnak hi thlam he a tahchun. Zeitindah a ti ti si ahcun kannih kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn zungzal hmun dingmi inn cu a si lai ti. Hi vawlei kan umnak hi cu thlam bantuk menmen zungzal a hmun lomi a si i sihmanhsehlaw zungzal a hmunnak tu cu van i inn Pathian nih a sakmi tu khi a si ti kha Paul nih focus tuah in ca a van kuatmi hna hi si. I tuzan caan ah hika hin thazaang pek kan duhmi hna cu hi a bia van lak riangmang in thazaang pek kan duhmi hna cu hi vawlei kan nunnak hi a hmun lo dingmi caan tawite umnak hmun a si timi te hi remind pek kan duh hna i cun van pe chih rih ka duhmi cu nikhat khat ah kan thi te hrimhrim lai timi te hi hika hin thazaang pek kan duh hna. Minung hi philh hmang tukmi kan si i nikhat khat ah ka thi te lai timi hna hi kan philh sual lai ti hi phan um ngai. Tuchun caan ah a thar in van thei ṭhan hna usih. Nikhat khat ah kan thi te lai i Bawipa hmaika ah biaceih kan si te lai timi khi a thar in van thei ṭhan hna usih. Nikhat khat ah ka thi te lai i Bawipa hmaika ah biaceih ding in ka dir te lai timi cu kan fian taktak i kan zumh taktak a si si ahcun hi vawlei kan nunning hi aa thleng hrimhrim ko lai. Le hi thihnak kan timi hi vawleipi nih hin hi thihnak kan timi pi hi zeitindah ka tei khawh lai ti hi vawlei zong nih minung zong nih hin lam tampi in ai zuam. Doctor te nih siseh, scientist te nih siseh, mifim mithiam hna nih si hna seh, headset tiah research an tuah, study an tuah, si lei zong in siseh, seh lei zong in siseh, a phunphun in an i zuam i zeitindah thihnak timi pi hi kan tei khawh lai ti ah hin fimthiamnak hmangin an kawl zungzal na tiin tuni tiang ah cun hi thihnak a tei khotu hi zeitluk mifim thiam zong nih an hmu kho rih lo. Asinain hi thihnak tei i zungzal nun timi cu minung nih hin kan kawl i kan duhmi khi a si. Atu ah cryonic timi hi a um i cucu zei a si ti si ahcun company zong pahnih hrawng um i cucu zeidah a si ti si ahcun minung hi kan thih hnu ah hin kan thluak hi an lak i a kik taktaknak hmun ah an chia i cucu zei ruangah dah an chia ti si ahcun atu hnu hmailei khi hmailei pi ah technology maw a ṭha takmi um tikah kha zawtnak a thimi kha kan nunter khawh sual ah ti khi cucu idea cu si. Cucu an tuah ciam minung tam taktak nih an sign up an ti cu. Le hi sign up man zong hi a man te tu research ka van tuah mi te ah online te ah ka van zoh i vai zeitin dak an vai thlen dan cu ka thei lo na tein basic na duh si si ahcun thong sawm thum in thong sawm nga si ka thih hnu ah ka thluak hi lau law kihter dih u law nikhat khat ah ka nunter u ti khi basic standard cu thong sawm thum in thong sawm nga si medium pawl cu thong sawm riat le thong riat in ting khat le kul riat si i a sang bik mi cu ṭha ṭha tak in zohkhenh ding mi cu ting hnih leng khi pek si le minung tam taktak nih cu tuah an ti company zong cu an fim ve aw minung hi kan duhmi te tlaih khawh han cun sipuai tuah zong hi a rak fawi tuk ko rua mi tam tak nih an sign up natin a work le work lo tu cu kan thei rih lo a sertu hna company zong khi tikah khin cun an um ti men la ka zum ti lo mu le ka chim duhmi cu zungzal nunnak timi hi kan kawl mi tampi nih an tuah an tuah khawh lo Sihmanhsehlaw Pathian bia nih mah cucu tlang khat tein a phi a kan pek. Mah cu Rom a ngan paruk a hme 23 ah kan hmuh khawh. Zeidah ti? Zeicatiah sualnak man cu thihnak a si a ti. Sualnak man cu thihnak a si a ti. Nang le kei nih tuni ah a kha tukmi, a fak tukmi thihnak kan in cuahmahmi hi sualnak ruangah a si. Hika i a ṭhumi vialte hna, live in a kan zohmi vialte hna zong na thih lainak, ka thih lainak a ruang cu sualnak ruangah a si. Roma ngan panga chungah fiang tein Paul nih chim, Adam ci in hren hrinmi kan si caah, sual ci in hrinmi kan si caah, kan zate in kan thi hrimhrim lai timi khi fiang tuk in Roma ngan panga chungah kan hmuh khawh. Cucaah cun sualnak ruangah hin kan thi te lai. Kan i plan cang maw? Planning kan nei cang maw? Minung hi plan suai cu kan thiam ngai cu mu kan life ca kan nunnak caah cun. Tahchunhnak ah kan va phan te hnga maw phan te hnga lo maw tiah kan fian huaha lomi hmaikum cu tihin kan tuah lai hmaikum cu tihin si lai hmaikum cu tihin si lai ti ah khin cun plan kan sui hna cucu a ṭha lo ka tinak si lo Nan ka chim duhmi cu hi vawlei caan tawite kan nun chungah cun planning hi tampi hi kan suai hna i cucu a tlin khawhnak hnga ding ca zongah hetchet tiah kan i zuam, ngaihchia zong kan pek. Cucu ka tuah te lai, cucu ka si lai tiah planning tampi kan suai ko na tein kan phan ma phan lo hmanh kan i fiang lo cu aw. Nain kan phan te hrimhrim lai, kan thi te hrimhrim lai, ai te chia bakmi cung belte tu ahcun planning kan nei tawn lomi tu hi cu a pei tuk nan ti lo maw? Life insurance kha ka chim duhnak si lo mu. Kan fale ca i tangka chiah ta kha ka chim duhnak si lo. Kan thlarau ca hi ka chim duhnak si. Kan i plan cang maw? Kan i plan taktak cang maw ti hika hin pakhat cio van hal ding in hika hin sawm kan duh hna. Sualnak man cu thihnak a si tiah a ti i natein thawngṭha tuk a simi cu khaka zong khan a dong lo. A van pehmi cu sihmanhsehlaw a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Sihmanhsehlaw timi nih a pia. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak si e ti. Minung nih kan kawl tukmi, kan duh tukmi zungzal nunnak cu khoika hmanh ah hmuh khawh a si lo. Minung fimnak ah hmuh khawh a si lo. Minung thiamnak nih hmuh khawh a si lo. Vawlei thilri vialte technology nih hmuh khawh lo. AI zong nih a kan tuahpiak kho lo. A kan pe khotu taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng hi si. Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawng lawnglawng hi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. A ruang cu Jesuh Khrih nih pei vailamtahnak cungah thihnak cu a kan teipiak cang cu. Sualnak vialte cu a kan teipiak cang cu. Jesuh Khrih kha sunglawi ngai in Jerusalem ah a lut i cu ahcun mipi nih an rak don i an timi cu Hosena, Hosena an ti. Hosena, Hosena timi a bia cu save us now, atu hin rak kan khamh law ti khi an chim duhnak cu si. Natein mipi nih rak kan khamh cang law tiah Bawipa an nawlmi cu hi vawlei cung in hin a si. Uknak political lei khi a si. Rome uknak hin rak kan khamh cang law vawlei ah hin kanmah Israel miphun pi hi a cungah hin phan ding in rak kan khamh cang law tiah annih nih cun an au hnawhmi khi si. Asinatein Jesuh Khrih nih cun a kan khamhnak cu kha kan si ti si ahcun sualnak in le thihnak chung in si. Cu ruangah nang le kei zong zungzal nunnak kan neih khawh ning a ruang cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak si i cu Jesuh Khrih cu Pathian nih a kan pekmi laksawng si timi te hi nan sinah ka hin thawngṭha hrawmh kan duhmi hna cu a si. Cu kan thih hnu ah Bawipa hmai ka ah kan dir te lai i biaceih kan si te lai ti hi kan fian a si si ahcun kan zumh taktak a si si ahcun hi vawlei cung kan nunning hi aa dang hrimhrim lai timi te hi van nolh rih ka duh ko. Paul nih hika hin a timi kannih cu kan dihlak hin a ti kan timi biafang a hman. I Bible ca kan rel tikah an, they, them, kan, us timi a hman a si si ahcun kan ti a chim duhnak cu Khrihfa khamh a comi Khrihfa khi a sawh duhnak cu si. Cu hika nin Paul nih kannih cu kan dihlak in a ti tikah Khrihfa a simi vialte zong hi Bawipa hmaika ah dakaw biaceih kan ton te lai cu. Khrihfa a si lomi lawng biaceih an tong lai lo hi aw. Biaceihnak hi phun hnih in um. Pakhatnak cu biathlam pakul a hme 11 15 kan hmuhmi The Great White Throne Judgment timi zum lotu hna biaceih khi si. Annih cu kha cu Jesuh Khrih an zumh lo caah nunnak cauk chungah an min um lo caah hell ah kal dingin biaceih khi si. Khave bantukin nang le kei belte tu cu Bawipa hmaika ah kan dir ve te lai le bia a kan ceih dingmi belte tu cu zeitindah ti kan pum in kan nun chungah a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio in kan nih nih kan hmuh lai ti cu laksawng pek caan khi si te lai. Hi vawlei kan nun lio ah a ṭha kan tuahmi siseh a ṭha lo kan tuahmi khi vialte khi khi ni ah biaceih kan si ve te lai cu. Bia a kan ceihtu dingmi cu Jesuh Khrih a si te lai. Jesuh Khrih kha Jerusalem khua ah Palm Sunday ah a luh lio ah khan la la cung te ah ai cit. I cu nih a langhtermi cu toidornak te he ka ra ti khi a langhtermi khi si. Nain Veihnihnak a rak kir tikah cun Biathlam 19 chungah a timi cu Jesuh Khrih veihnihnak a rak kir tikah cun la cungah aa cit ti lai lo, rangrang aa cit cang lai. A kut ah namte aa tlaih cang lai. Siangpahrang dirhmun, biaceihtu dirhmun a ra cang lai. Hi kan a hmai kan dir lai dingmi Pathian Jesuh Khrih hi biaceihtu a si cang lai. Cucu tu ah nang le kei nih a kan kal cuahmah lio khi a si. Evangelist pa pakhat kha Pathian nih a hman ngaimi pa kha bia an hal. Bia an hal i an halmi cu kha siapa nang zong hi nikhat khat ah na thi ve te ko lai i kanmah bantuk tein Bawipa hmaika na dir ve te ko lai. Cucaah cun khi tikah khin zei hi dah a hmasa bik biahal na duhmi si? Hitin kan dir te hna lai i Bawipa hi na hmuh te lai i kaa khatnak bik your first word na bia kaa khatnak bik na hal duhmi te khi zeidah si na chim duhmi te khi zeidah si tiah bia an hal. Cu i a lehmi hna cu Bawipa hmaika cun kan dir dih te lai e a ti kan dir te lai i a sunglawi tukmi a lianngan tukmi a thianghlim tukmi Bawipa hmaika kan dir te lai i cu ahcun thinphang ngai in kei cu ka um te lai ti keimah nih hin cu Pathian cu zoh riangmang in zei hi dah ka hal hmasa lai ti kong ka ruah ka buai lo ti ka buaimi tu cu cu Pathian nih cun a van ka zoh lai i keimah caah a chim dingmi a bia kaa khatnak ka ruah hin ka thinphang ti cu. What will be his first word for me ti khi ka ruah ah khin ka thinphang deuh ti. Nang le kei zong nu le pa hna u le nau hna tuni bak ah kan nunnak hi Bawipa nih la selaw Pathian hmaika ah dir ve u selaw Bawipa nih a kan zoh riangmang lai i kan ca a chim dingmi a bia kaa khatnak te khi zeidah a si hnga? Na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Van ruat cang hmanh u. A ruang cu a phan te lai cu, a phan te lai cu. A kaa khatnak Bawipa nih a chimmi bia hi zeidah a si te hnga? Matthew a ngan 25 hleili in 30 ah zeidah cun sal pathum kong bianabia Jesuh Khrih nih a pekmi hna kan hmuh. Jesuh Khrih nih a timi cu nikhat cu an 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 bawipa kha mirum pa an bawipa kha khawtlawn ai tim i sal pathum kha a auh hna. Pahnih kha pakhat kha thong nga pek, pakhat kha thong hnih pek, pakhat kha thong khat pek. Le chawlehnak kha a fial hna kha ṭha tein rak zohkhenh u a ti. Cun khual a tlawng. A rak kir tikah a tawinak chim ko ning law thong nga a pekmi pa le thong hnih a pekmi pa cu a pekmi zat tein an pek khawh ṭhan. Sihmanhsehlaw thongkhat a pekmi pa belte tu cu a pekmi kha aa lak riangmang i vawlei ah a phum. Kha tikah thong nga a pemi le thong hnih a pemi hna cu a bawipa nih a timi hna cu sal ṭha zumh awk tlak nan si ka lunglawmhnak rak ka hrawm u a ti hna. Sihmanhsehlaw thongkhat a pekmi pa kha cu sal ṭhalo zaangthu pa hacang rialnak hmun ah va kal tiah a ti bak cu. Khrihfa tampi hi thongkhat pekmi bantukin a nungmi kan tam tuk. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah, Bawipa nih a kan pekmi fimthiamnak, Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak hi vawlei ah a thuk kan tam tuk cu. Bawipa nih a kan pek suahmi si lo, kan nun lio ah amah ca i kan nun khawhnak hnga ding ca a kan pekmi dawk a si cu. A ngan pali, Korin kut a ngan pali, a hme 17 in 18 ah hitin Paul nih a ti. Cun harnak hme tete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun a ti. Cun a ngan panga a hme pasarih ah zeicahtiah mi mit hmuh in si loin zumhnak tu in kan kal tiah a ti. Cun Rom a ngan pariat a hme 18 ah a ti rihmi cu atu caan i ka inmi temhinnak hi cu hmailei i ka sin i phuan a si te lai dingmi sunparnak hi cun tahchunh awk tlak ka rel lo ee a ti. Kha vialte kan zoh tikah Paul cu Jesuh Khrih thawngṭha ruangah tuknak a ing, thong zong a tla, hetchet tiah an hrem. Sihmanhsehlaw anih nih ai zohchihmi le thazaang aa lak lengmangmi cu hi vawlei kan nunnak ah hin zeitluk in tuar ko hmanh ning law, hrum ai ko hmanh ning law, fak ko hmanh ning law, nikhat khat ahcun Bawipa hmaika ka dir te lai timi te khi a ca namtu a si zungzal. Hi vawlei a hmuh khawhmi thilri, a hmun lomi thilri hi anih ca cun zeihmanh a rel lo. A ruang cu hi cu zungzal hmun lo ti a fiang tuk. Atu fahnak zong hi temporary sawh si. Intuarnak vialte zong hi temporary sawh si. Ngaihchiatnak vialte zong hi temporary sawh si. Kan tangka vialte, kan rumnak vialte, kan inn vialte, motor vialte, khi vialte khi kan hmuh khawhmi thil paohpaoh cu temporary lawngte si dih. Kha ruangah Paul nih a timi cu kei ka kalnak cu ti hmuh khawhmi thil si lo, hmuh khawhmi thil si hmuh khawh lomi thil tu ka kal ti cu cunglei tu ka zoh chih a ti. A ruang cu cunglei ka hmuh khawh lomi khi pei zungzal ca cu si tu. Cucaah cun zeitluk in ka tuar ko zongah Bawipa hmaika ka dir tikah cun sunparnak ka ton te lai dingmi ka ruah tikah hin atu hna cu tahchunh awk tlak ka rel lo ti. Cu thinlung put cu ngei cio hna usih tiah khan sawm kan duh hna. Vawlei ah rum ngai, vawlei ah inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha ngeih, motor ṭhaṭha ngeih, bank ah tangka khat tak ngeih ko na tein vanram ah zeihmanh ngeih lo cu hngar ding an si lem lo tiah kei cu ka ruah. Keimah hi fiang tein chim ko ahcun pastor ka si le vawlei ahcun ka rum bal la lo. Rumnak vawlei lei in tah ahcun rumnak ding lam um lo. Hi ti hi ti tein ka hei kal te ko lai. Asinain zei khi dah kaa ruahchan ti si ahcun nikhat khat ah Bawipa hmaika ah ka dir te lai le tu lio i ah an inn ṭha tuk e an motor ṭha tuk e tiah ka ka in ka chim lo na te ka thinlung te ka hngarmi hna khi vanram an phak ve si si ahcun an ka hngar tuk te lai cu. Kei nih cun kum 20 30 ti ka hngar hna an nih nih cun zungzal an hngar te la. Mah kha i zoh chih in kei cu ka kal zungzal ko. Pathian bia pei si cu. Khakha pei zoh chih bu in tuni ah nang le kei zong kan kal cuahmah liomi si cu. Dawtmi u le nau hna, thazaang pek kan duh hna. Nikhat khat cu kan thi te lai i Bawipa hmaika kan dir te hna lai. Tu lio i kan nun caan hi zeitik tiang kan nun lai ti hi kan i fian lo caah Bawipa nih nunnak a kan hlanh chung te ah hin amah ca nung ko hna usih. Caan kan pek tukmi mi hi a ṭha lo ka tinak si lo, a ngaih zia ka thiam piak u. Rumnak, tangka, minthannak te hna, inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha te hna kan ruah tuk i Pathian zong kan philh dihmi khi ka chim duhnak si. Kha vialte kha u le nau hna, Bawipa hmaika i kan dir tikah cun aw, na tangka vialte, na inn ṭha ṭha vialte, na bank i na chiahmi vialte, na motor ṭha ṭha vialte, hohmanh nih theih loin sui le ngun na chiahmi vialte kha Bawipa hmaika na dir tikah cun zeihmanh ah na rel te lai lo. Pakpalawng a si ti na fiang te lai. Zeihmanh na rel te lai lo. Ahohmanh zong nih zeihmanh kan rel piak hlei lai lo. Khi tik i aho paoh nih biapi an chiah dingmi le zei ah an rel dingmi cu hi nu hi pa hi a nun lio ah Khrih ca a nung maw timi tu hi aho paoh nih an khir te dingmi cu si te lai. Cucaah cun unau kan sawm kan duh ko hna, sawm kan duh ko hna. Khrih caah nung ko hna usih. Cu ni Khrih hmaiah kan dir te lai ni cu a panh cuahmah liomi kan si. A donghnak te ka hin ka van rel ta lai. Korin kuat hnihnak ngan panga ṭhiamṭhiam a hme hlei nga a timi mi vialte caah thihnak a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawng nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ca a si e a ti. Jesuh Khrih hi a thisen a luannak kan ca i a thihnak a ruang cu nangmah le keimah zumtu ai timi hna nih hin kanmah ca nung ti loin amah ca i kan nun khawh nakhnga ding ca a si. Tuzan caan ah cucaah cun Khrih ca nung ko hna usih. Bawipa hmaika na dir te lai hi na ready maw timi tein tuzan caan ah nan sinah thazaang pek kan pek khawhmi hna si. Kan zate ca Bawipa nih a thar in chuahnak kan pek ko seh. Kan i lawm. Kan sapa cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah pe seh. Tuzarh chung cu Khrihfabu le nih activity ṭuan ding tampi kan nei. Nan theih bantukin hmaizarh cu Bawipa thawh ni si lai i tipilnak zong a um lai, zingka khuavangka pumhnak zong um lai, Friday pumhnak zong um lai, zarhte thlacamnak zong um lai. Kan dihlak tein kan i tel khawh lo zongah kan dihlak ca kan Khrihfabu caah cat loin thlacam nak nei cio u ti zong kan forh u hna. Hmaizarh Easter Sunday ah kei phungchim ding ka si i ka phungchim ding hi thlakhat hrawng kaa tim cang. Ka dih rih lo. A har bik pakhat si rua ka ti. Cucaah kei ca zong ah thla ka campiak ve u tiah kan sawm duh hna. Zarhkhat chung nan tlunkalnak ah dam tein lunglawm tein himdam tein i zuam u law inn chungkhar zong Pathian thluachuah dong hram u. Hmaizarh kan i ton tikah Pathian thluachuahnak hmunkhat te ah kan hal ṭhan te lai. Kan dihlak dir usih law thangṭhatnak thla sau siu. Kan sualnak ruangah thihnak a tuar i dinnak kan hmuhnak hnga a tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le kan Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau he i hawikomh nunṭinak cu hika Pathian a zummi a dawtu nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Lawm Pathian in thluachuah hna seh.